cayendo en la zona. Cuidado arriba. Enemigo destruido. Usa el mapa para cazar al resto. Escaneando. Identidad confirmada. Restos de operadores del pelotón marcados. Vayamos a cazarlos. Mina de gas neurológico avistada. Enemigo destruido. Usa el mapa para cazar al resto. Baja confirmada. Localizamos a los demás. El enemigo está cayendo en la zona. Cuidado arriba. Restos de operadores del pelotón marcados. Vayamos a cazarlos. Buena baja. El resto del pelotón está marcado en el mapa. Entrega de armamento aliado en camino. Una entrega de armamento va hacia ti. Tenemos 10 pelotones activos en el campo. Tiene un soldado hostil. Llegamos entre los 10 mejores. ¿Necesitas lentes? Blanco abatido, marcando al resto. Marcando botín. Tirador hostil. Baja confirmada. Localizamos a los demás.
operadores del pelotón marcados. Vayamos a cazarlos. Destruí su blindaje. Buena baja. El resto del pelotón está marcado en el mapa. Acá. Blanco abatido, marcando al resto. Todo el pelotón está en la zona segura. El enemigo está cayendo en la zona. Cuidado arriba. Necesito reconocimiento arriba. Bombardero listo para el lanzamiento. Veo a unos tigres. Enemigo destruido. Usa el mapa para cazar al resto. Destruí su blindaje. Restos de operadores del pareció eso, pelotón imbécil? marcados. Vayamos a cazarlos. Liquidación activa. Nuevos costos Hay de de armas estación de largas suministro. y hay armas largas. UAV enemigo en línea. 15 cabrones derribados. Buena baja. El resto Tirador del hostil. pelotón está marcado en el mapa. Acá. Preparémonos. El resurgimiento está por terminar. TACOM, necesito ojos en el cielo. UAV enemigo arriba. El pelotón está en zona segura. El gas avanza. Envíen un UAV al cuadrante. UAV en posición y disponible. Envíen un UAV Bombardero al esperando cuadrante. datos de objetivo. Liquidación finalizada. Los precios se están ajustando. Enemigo cayendo en la zona. Blanco Tu abatido. vuelo está de marcando al resto. cagada. Solicitud de misión prioritaria recibida. UAV regresando. Resurgimiento terminado. No hay más oportunidades. Entramos entre los mejores 5. Cinco pelotones siguen activos en la zona. Avancemos hasta la zona segura. El gas se acerca. TACOM, necesito ojos en el cielo. Tiempo de vuelo. 5 segundos.
Bombardero listo para el lanzamiento. Estamos entre los mejores tres. Sigue así. Ataque napalm a la espera. ¡Ataque fallido! ¡Sin impacto! TACOM, Todo Woods aquí. depende de ti. Solicito Tú ataque fueras, napalm. tu pelotón podrá volver. ¡Lo sentimos desde aquí! Psycho 2-2, abandonando el área de misión. Las cajas de suministros fueron reabastecidas. A equiparse. Viene el gas. Viene un soldado. Son los dos últimos. Terminemos con esto. Quedan 3 pelotones en cuarto. Estemos alerta. El enemigo ganó esta vez, pero ya verás. Enemigo cayendo en la zona. Aprovecho para practicar tiro al blanco. Se viene la verdadera acción. El enemigo está cayendo en la zona. Cuidado arriba. ¡Cuidado, idiota! Fin de los preparativos. Despleguémonos en la zona. Resurgimiento. Sobrevive para Coordenadas redesplegar marcadas. a tu equipo. Mata objetivos para que vuelvan más rápido. Tiene un soldado hostil. Esa es nuestra mejor
Quedan solo 10. Sigamos así. Lanzando C4. Enemigo destruido. Usa el mapa para cazar. Baja confirmada. Localizamos a los demás. C4 activado. UAV hostil en el área. Enemigo cayendo en la zona. Adhesiva adelante. Restos de operadores del pelotón marcado. Vayamos a cargar. Blanco abajo, marcando al resto. Baja confirmada. Localizamos a los demás. Solicito reconocimiento arriba. Parte de tu pelotón está fuera de la zona segura. Tienes camino. Te devolvemos al frente. Gánate tu oportunidad. Marking gas mask. El enemigo está cayendo en la zona. Cuidado arriba. Buena baja. El resto del pelotón está marcado en el mapa. Acá. Entrega de armamento en camino. Entrega de armamento aliado en camino. Viene un soldado hostil. Tenemos 10 pelotones activos en el campo. Enemigo destruido. Usa el mapa para cazar al resto. Buena baja. El resto del pelotón está marcado en el mapa. Acá. Todo el
pelotón está en la zona segura. Perdemos terreno. Andando. Eso sí es una caída en Baja pico. Veo la confirmada. de Civil Team. Localizamos a los demás. Blanco abatido. Marcando al resto. Enemigo cayendo en la zona. Cinco bajas. Restos de operadores del pelotón marcados. Vayamos a cazarlos. Aseguremos las cajas de suministros. Las ubicaciones están en el mapa. Bombardero esperando datos de objetivo. Tiene un soldado hostil. Liquidación activa. Se redujeron los costos en la estación de suministro. El resurgimiento está por terminar. Tengamos cuidado. Esto se siente bien. Bombardero inminente. Disparando. Peligro cercano fuera. El enemigo está cayendo en la zona. Cuidado arriba. UAV enemigo arriba. Su pelotón llegó a la zona segura. El gas avanza. Enemigo destruido. Usa el mapa para cazar al resto. Liquidación finalizada. Los precios son normales. Restos de operadores del pelotón marcados. Vayamos Carajo, a no te cazarlos. cueles a mi fiesta. Enemigo destruido. Usa el mapa para cazar al resto. Enemigo cayendo en la zona. Buena baja. Tu El vuelo resto está del pelotón descargada. está marcado en el mapa. A cazar. Atención. Resurgimiento desactivado. Ahora no hay regreso. Colocando nuevo cargador. El enemigo destruyó tu sistema Trophy. Knocking gas mask. Vamos a la zona segura. Perdemos terreno. Andando. Entre los mejores 5, llevemos la victoria a casa. 5 pelotones siguen Colocando activos nuevo en la cargador. zona. ¡Cuidado! Estamos entre los mejores 3. Sigue así.
UAV enemigo en línea. Ataque napalm en camino. Estoy chupando blindaje. Esa es nuestra mejora de campo. Veo un hostil. Andando a la zona segura. El gas se está acercando. Quedan 3 pelotones en guardia. Estemos alerta. ¡Muévete! Lo mejor es ir a la zona segura. Hay mucho terreno que recorrer. El enemigo nunca tuvo oportunidad. Bien hecho. Gracias por estar ahí. Tu pelotón fue eliminado. No mueras para que vuelvan.